¿Por qué mi gato hace ruido al respirar? Que un gato haga sonidos al respirar, dejando de lado el posible ronquido normal mientras duerme, no es una buena señal y no se debe pasar por alto, ya que normalmente este síntoma es causa de enfermedad o problema y si no se trata a tiempo puede empeorar hasta acabar con la vida del felino. Si te gustan los gatos o los perros u otros animales, dale me gusta a este video, suscríbete al canal y activa la campanita de notificaciones. Ronquidos y ronroneos. A veces podemos apreciar un sonido extraño en la respiración de los gatos cuando duermen, sobre todo en posición enroscada o apoyados de forma que se les tapa una parte de su nariz. En estos casos se tratará simplemente de ronquidos o de una respiración algo forzada por la postura y no hay de qué preocuparse. Además, si tu pregunta es ¿por qué mi gato ronca despierto?, quizás se debe sencillamente al típido ronroneo. Fíjate en si al producir el ruido este proviene solo de la nariz o la garganta o si lo hace también en el tórax y si lo hace a ratos y lo ves tranquilo. En este último caso, se tratará del ronroneo. En cambio, si lo hace, pero lo ves inquieto, que le cuesta respirar o lo hace mucho rato seguido y parece que no se le pasa, tendrás que llamar al veterinario para que lo revise, pues puede tratarse de alguno de los problemas que comentaremos más adelante. Gatos braquicéfalos. Si tu duda sigue en la línea de ¿por qué mi gato respira fuerte?, es decir, que lo oyes claramente y está despierto, antes de pensar que lo que tiene es una patología grave, hay que tener en cuenta lo mencionado en el apartado anterior y también que ciertas razas de felinos emiten sonidos al respirar que podemos oír fácilmente. De hecho, la respiración ruidosa en gatos de raza braquicéfalas es una característica clara de estas, ya que se debe a su anatomía y es la forma que han heredado. Así, los gatos braquicéfalos siempre tienen la nariz chata y las vías respiratorias estrechas. Asma felina. Si ves que tu gato tiene mocos y respira mal, una causa por la que tu gato puede producir sonidos raros al respirar es el asma felina o una patología respiratoria. El asma en los gatos, de la misma forma que en los humanos, puede originarse de forma espontánea o por una reacción ante sustancias que se encuentran en el ambiente como polen, polvo, humo, algunas arenas para gatos perfumadas, entre otras cosas. Rinotraqueitis felina. Si tu gato hace un ruido como si se ahogara, es posible que estés ante una patología llamada rinotraqueitis. Esa es una enfermedad de las vías respiratorias que produce síntomas como secreción nasal, secreción ocular, estornudos, fiebre, tos, falta de apetito, apatía, gesto de respirar con la boca abierta y lengua afuera para intentar que entre el máximo oxígeno.